akhale nawo pa mndandanda wa anthu opikisana pa mpando wa spika wa nyumba ya malamulo amenewa akondwani Nankhumwa mwadzidzidzi komanso mosayembekezereka sizidathe kutero, ndipo mwachonchoyo sadayimirenso pa mpando. Izi zachitika pameneyo sadaganizire nkomwe kuti zingakhale motero, koma malingana ndi zimene Craig wa nyumba ya malamulo wafotokoza kunena kuti Nankhumwa sakhala nawo pa mndandanda wa opikisana pa mpando wa spika wa nyumba ya malamulo chifukwa choti anachedwa kukasiya kalata zawo zofuna mpando. Malingana ndi oyendesa chisankhochi ati mayina oyimira amayenera afike ku ofesi kwa Craig wa nyumba ya malamulo isanapitirire 1 koloko masana, ndipo iwo ati amavomera mayina 4 okha kupikisana, kotero dzina la Nankhumwa labwera komaliza pa mayina 5 omwe awalandira. Ndipo iwo ati mwa 5 opikisana pa mpando wa sipikala oyambirira anali a Samia Suleiman, kenako a Peter Dimba kusatirana ndi a Sandra Scott komanso Leston Vinyo Vigalo. Choncho ndiye kuti akondwani Nankhumwa sizidathenso kutheka kuti ayimire nawo pa mpando umenewu wa spika wa nyumba ya malamulo, kamba kunena kuti malamulo akufotokoza kunena kuti munthu amayenera afike kumeneku ndi kalata zomuyenereza isanafike 1 koloko masana la tsiku limene anthu akuyembekezeka kuchita zopikisanazi. Nkhani ndiyo khumudwisa kamba kunena kuti ngati munamvera mmamawa mmene amacheza nawo akondwani Nankhumwa pa kulinji pa Times TV, iwowa adafotokoza ndi confidence yonse kunena kuti ali okonzeka kuyimira nawo ndipo ndokhumbisisa kuti achite nawo mpikisano umenewu pamenepo pa mpando wa spika wa nyumba ya malamulo. Koma momwe tikukuwuzani pa iwowa sizidathenso kutero kamba kunena kuti malingana ndi malamulo ena amene amasatidwa iwo sadawasatire chifukwa choti achedwa ndi zimapepala zowayenereza kuti ino akachite nawo masankho pamenepo pa mpando wa spika wa nyumba ya malamulo. Ndi nkhani yokhumudwisa kwambiri kamba kunena kuti sizidakhale monga iwo amaganizira komanso anthu ena momwe amayembekezerera, chifukwa ambiri anali ndi chiyembekezo kuti kumeneku mpikisano ukavuta kamba kunena kuti akondwani Nankhumwa ndi munthu mmodzi yemwe ndodziwikanso kwambiri ku nyumba ya malamulo, yemwe akanathanso kukhala ndi influence yochuluka ndithu pa masankho amenewa, akanatha kukhala mmodzi mwa anthu amene angamapereke pressure kwa anthu enawa. Komano ndi momwe tikukambamo kuti amene akwanisa kusiya kalata zawo ndi a Samia Suleiman, a Peter Dimba, a Sandra Scott komanso amene tikuwakamba kunena kuti a Leston Vinyo Vigalo, ndiye kuti anthu omwe apikisane ndi okhawo basi. Ndipo malingana ndi momwe nyumba ya malamulo imayendera ndiye kuti basi Nankhumwa ngati mwayi wina usapezeke nditi azachita nawo masankhowa mchaka cha 2030, ndiye kuti ikamazalowanso kohoti ina ya member of parliament ya mchaka chimenecho cha 2030, ndiye kuti mchaka ichi cha 2025 amenewa akondwani Nankhumwa ndiye kuti ayiwaleko kamba kuti sizidayende monga iwo amaganizira chifukwa cha momwe takamba kale muja kuti kalata zawo afika nazo mochedwa pamene azinzawo akuti afika nazo nthawi yabwino. Koma mwina chimene chingamapereke mafunso ndichonena kuti kodi Nankhumwawa za lamulo limeneli samaziziwa kapena tinene kuti lamuloli likufuna ligwire ntchito mu nthawi ino. Anyway, sitingachite guess, koma malingana ndi malamulo ndi momwe afotokozeramo kunena kuti nthawi yobweretsa kalata limene yachitisa kuti dzina lawo lisakhale nawo pa mndandanda wa anthu ochita nawo masankho amenewo a spika wa nyumba ya malamulo. Choncho ndikuti anthu amene anali aware pa nkhani imene kwambiri anali amenewa a Peter Dimba a chipani cha Malawi Congress Party, a Samia Suleiman a chipani cha DPP, a Sandra Scott komanso a Leston Vinyo Vigalo ndi omwe ndiye kuti adali aware chifukwa iwo afika nawo makalata awo mu nthawi yoyenera monga Craig wa nyumba ya malamulo amafunira kuti zikhalire. Well, so timve maganizo anu through comment section za nkhani
kunena kuti Nankhumwa salinso pa mndandanda wa anthu amene achita nawo masankho a speaker wa nyumba ya malamulo. Full comment section timve maganizo anu andi mu video ya mtsiku la lero. Munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samaveta YouTube channel.